Vögle. Guiemete, Akum shumë vögle. A je mirë? Mirë me te? Po bre, te shqiptari? Jo, Jo shqiptari? Jo. Kush me te? E po ta mirë, bro. Ta mirë. E, boj. Shka ki ber ta mirë më qitë piu? Ah! Uaram peleti këtë plotësve. Që po ban? Krye, Muzit s'madhe se të hinre, bro. Was machst du genau? E, vaç në. Vezi shtu? Wie ist dein Name? Vishtina, më. Shpetim. Shpetim! Po bre. A po ti jap shqiptarin e ani? Dhe ti aty Ferizajin. E, les ne op të überhaupt albanisch recht, kollege. Shka për mos më qitë piu ber budall më. S'ka për gjon. Ah? Liridon. Bist du nicht Liridon? Well, Liridon, kollege, money. Du bist genau gleich wie Liridon. Ich schwöre, es stimmt. Du redest genau gleich wie jemand, den ich auch kenne. Wer, Mann? Also Shqiptari. Nee, Bro, der ist irgend so eine komische Sieg, der irgendwie da ist und immer Hose da unten hat und Sommerloch. Wer ist? Kenne nicht diesen. Wer ist dies? Jeder kennt mich Cousin, Mann. Paco the Boy, oh, der läuft Ah, so, ja, schon gesehen, So, der look. Paco. So läuft er rum. Ja, schon gesehen, dieser Paco ist verrückt. Paco ist gekommen. Zu sagen, Shqiptari ist kann auch Albanisch So, sprechen. look. So kommt er. Ey. Ja, so, genau. Ey. Der kann auch Albanisch sprechen, hast du gewusst? So. Oh, er hat mit mir Albanisch geredet, Mann, wie Shqiptari. Ah, okay, nicht schlecht, nicht schlecht. Und du, was machst? Ich gehe schnell zu der P9 und das Anwesen, Bro. Schnell etwas schauen. Ja. Bist du ein Bügel, oder was? Ja, ich mache da Elektrik, weißt du, ein bisschen Geld verdienen. Baustelle. Ja, ich seh. Und nachher, ich komme später, bist du hier, ich muss meine Ferrari machen. Ich muss eben schnell überlegen, Bro. Mir geht's nicht so gut. Ah, nicht, dass der Chip und dann muss man Chip. Ei, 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 ei. Oh, shit. Oh, Pilno, das Chip. Ja, das hast du davon, dummer Sicher. Ah? Bro, du hast dran geklopft und jetzt geht's Licht gar nicht mehr. Ja, ich muss hier reparieren, das ist kaputt gewesen. Das ist wegen Energiesparlampe muss ich machen jetzt. Überall muss ich Energiesparlampe machen hier. Und jetzt ist sowieso Tag. Ja, ich seh. Wer ist schon wieder? Späti? Späti. Wer ist zum Nachnamen? Hamza. Späti. Ich rede Musst du Rennen machen? Also komm, mach Rennen. Mit Bude Auto, ich mache die fertig. Achtung, fertig, los! Ey! Das Chip hier. Nicht Deutsch. Ah ja, gemeint, du bist Albaner, ey. Ich bin ja nicht Albaner. Du bist einer. Ku je beter? E mirë, bre? Qa, bre? Po, bre? E ti? Bro, wenn du Lichter so reparierst, wie du Auto fährst, Bro, ist die ganze Stadt dunkel. Ich sage dir, wie es ist.